Ajawui khamataiya paobing. BJP intending candidate sākasā Ningam Chamroy, NPP wui eina nganingkida leidalei. State Assembly election phase kharewui vang Singjamei constituency li shanaomangna in charge khuikida leidalei. Governor La Ganesan na Regional Institute of Medical Sciences li khalei COVID-19 vaccination center wui kashok kazang vāyangsangmihaira. Leikhayang ngathor, aja ngathorwui pao Ringphawon Zimikna pāmidalei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. BJP intending candidate sākasā Ningam Chamroy, NPP wui eina nganingkida leidalei. NPP wui candidate list kakathuma aya shokmida, 45 Chingai AC li NPP ticket eina nganingkhavai Ningam Chamroy li kapangkhuihaira. NPP wui list kakathuma chili constituencies chikowui vang candidate aming shokmiya. Ayawui list chili kazang BJP wui eina NPP li vāzangkahai Chamroy mang maningmana. Wangkhei MLA Y Irabot eina Kakchingwui MLA M Rahemshwar anila National People's Party li vāzangda party chiwui ticket eina ajawui election li contest sākida leidalei. NPP wui candidate list khare, kakhane, kala ayawui kakathuma chi ngarumserlaga NPP na Assembly Constituency 42li contest sākida leidalei. State Assembly election phase kharewui vang Singjamei constituency li shanaomangna in charge khuikida leidalei. Singjameiwui polling stations 29 kāhaira, kala polling stations kachidali shanaona in charge khuira da Imphal West District wui Election Officer Deputy Commissioner Th Kiran Kumar Singh na hānga. Singjamei mangli maningla Imphal West District wui polling stations khaninili shanaona in charge khuira chiya. Election duty li kazang saikorawui health screening leira kala COVID-19 vaccine kaphai sāphalungki kachina da election officer china hānga. Superintendent of Police Shivakanta na kahāng Central Armed Police Force wui companies phangā state li ungzanghaira. Athumna patrolling area domination confidence building exercise haophokhaira chiya. State Governor La Ganesan na Regional Institute of Medical Sciences li khalei COVID-19 vaccination center wui kashok kazang vāyangsangmihaira. Ganesan na khavāli phonda COVID ari dose kakhane eina kakathuma kapkhui kahaibingli COVID vaccination certificates, pens kala badges yaomihaira. Governor La Ganesan na RIMS eina State Health Department wui doctors, nurses, frontline workers kala officials bingli khangasanla samphanga. RIMS COVID-19 vaccination center li ot sāda khalei medical staff binglila Governor china pānglannao vāmiya. Manipur li 100% vaccination kashungshapa, kha rural kala hilly areas li COVID ari kakap vātkharfada lei da Governor Ganesan na hānga. Nganuikhamei age group na COVID ari kakap mataisangda khalei hi kaphā akhana da Governor china hānga. RIMS wui Director Professor A Shanta Singh, MS Doctor Nepram Sanjit, State NHM Director Doctor Shyamjai, doctor bing zangda officials bingla Governor wui visit kasā atam chili vāzanga. Achahon Manipur wui delegates Union Minister Amit Shah wui shimli vāya chiya. Athumli Amit Shah na pheihop matongzang ngasakthuwa da chili Rahul Gandhi na Shah wui ara makatāna da marlak eina khethaira. Rahul Gandhi na kahāng, chithāda kasā chi i kahakana, nathum teokhameiyana kachi ningai, kachitheina chihaira. Rahul Gandhi wui tui chili ngahānkada Gandhi na Manipur wui maramli mamatuiranglakha Manipur wui culture kathei follow da State Chief Minister Biren na hānga. Mi akhawui shimli vākazang tharan, pheihop rai kashok hi achālakha eina zatkharā tradition na da Biren na hāngsanga. Chief Minister Biren na kahāng, chithāda Minister Biswajit nala Rahul Gandhi li Indian tradition mathei khavāna da khetkhuihaira. Union Minister Piyush Goyal nava Rahul Gandhi na chithāda kahāng chi religious tradition li attack kasāna chihaira. Rahul Gandhi na kahāng thākha Amit Shah li vāsamkaphangli kazang Manipur wui political kathāna akhawui vang Shah na chithāda kasā chi ali insult kasāna da Rahul Gandhi li maringphālākla hānga chiya. ZUF-K wui Cadre Lieutenant Ningchuilung Kamei, Zelat Region wui azingli mainstream NSCN li zanghaira chiya. NSCN GPRN, Ministry of Information and Publicity na mikashok press release athishurda, ZUF-K wui eina NSCN li ungkazang chi atam kachāli khamashunga decision kakhuina da NSCN Zelat Region na ali welcome sākhuihaira chiya. ZUF-K li vāzanglaga yaruina khamayā mikahaiya sorkarli kaja NSCN GPRN li against vākasā chi nguikahaina da Kamei na phongshoka chiya. Group kateili zatda khalei misguided youth kateibingnala mahuināranglakha mainstream NSCN li zangka kachili welcome sākhuira da Zelat Region wui CAO Mister DG Robert na hānga. Nagalim for Christ kaji banner wui azingli khayākakā eina Naga nation li otram ngathakhavai misguided youths bing chiwui ava avābingnala naomayara ngarā mainstream li houngranu kaji hila hāngsanga. Union Ministry of Health and Family Welfare na kahāng thākha, India wui COVID cases eina positivity rate suitākhamei theidalei. Kha Kerala eina Mizoram infections la positivity chuikāda leifuya chiya. India wui districts 268 li positivity rate 5% wui azingli tāhaira chiya. Kala COVID-19 fatality suitāda khalei hi India wui apam saikorali vaccination drive lungsanmei sāda khalei hina maram akhana da hānga. Ministry chiwui officials na kahāng district 297 li COVID-19 positivity rate 10% wui atungli zatsai. Districts 169 li positivity rate 5 eina 10% wui alungli leidalei. State kala Union Territories 16 kadali 100% first dose vaccination coverage leihaira. State UTs matili 96 to 99% COVID ari kaphaira chiya. Lākhavak worshim vākalaga lairik katam haophok la group activities kathāwui vang ava avāwui khamayā poraka kathāni khala kachi kachichā state na tuitak tāranu da Union Education Minister na hānghaira. State 11 li worshim mathālāk eina kaphokhaira. State 16 li ngahun ngahāda kaphokhaira da ministry china hānga. Katam kashiwui vangda achakum haimi kahai education wui budget tarākha mashichinla kupsanghaira. Achakum education wui vang lupā 93.224 crore earmark sāmihai kasāli lupā 56,567 crore shikhamang shichin thathara da Ministry of Education na Parliament li hānga. Central Universities eina centrally funded higher education institutes bingwui 2021 to 22 wui mashi kachin balance lupā 7,143 crore kāya. 2020 to 21 kumwui 274 crore kala 2019 to 20 wui mashi kachin, mashichin kakhui balance 355 crore kāya chiya. Chiwui kakhalatva kum kachida katam kashiwui vang mikahai budget mathāda mashichin khuilākla rākahaina. UGC na fellowship miran Dr. S Radhakrishnan Postdoctoral Fellowship li, Fellowship in Humanities and Social Sciences la shanao eina SC ST candidates li postdoctoral fellowship kathā chi mamilui kachila da khangahānla sāi. 12 5-year plan period kupkahai thili chikathā scholarship chiwui guidelines semluishida approve la sāhaira, kala guidelines kathar chiwui athishurda applications bingli ngahot ukida leida leida ngahānkai. Budget mathāda mashi kachin mang maningla Central Universities 46 li 19,349 faculty post sanction sākahaiwuili post 6,535 aruila machipuila leiya kachi hila hānga. Ayāwui DSO report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi khani samphanga. Arishang kala COVID Care Center wui eina mi khanili ayā discharge sāda, aruirui mingchan sāda theikahai active case 31 leidalei chiya. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li COVID positive samphang kahai hi, ayāwui khani chi zanglaga 1938 kashung haira. Lotluida ajawui khamataiya paobing. BJP intending candidate sākasā Ningam Chamroy, NPP wui eina nganingkida leidalei. State Assembly election phase khareiwui vang Singjamei constituency li shanaomangna in charge khuikida leidalei. Governor La Ganesan na Regional Institute of Medical Sciences li khalei COVID-19 vaccination center wui kashok kazang vāyangsangmihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.